Hello, gagayem. Naimbag nga rabi iyo amin dito Hawaii. Ken naimbag nga aldaw yo amin dito Pilipinas. Ket sakbay man nga nakmaturog kakabsat ket kumantak man iti may sa kanta nga Ilocano nga napauluan iti Arapaap ka. Ket nabayag dayto yung naaramid ko kantan kakabsat ket jakpeng kinankanta wenno na i-record iso nga kayat ko man nga padasen nga kantahin ken i-record kakabsat baring no makantak ket adtugar detoy kantakon nga napauluan iti Arapaap ka. Idi damo nga aldaw nga sika tinak makita imibayo nga insikida daytoy puso ken daytoy rigna ket nga naiyadayo dagitoy mataken ka gapu day tapintas mo nga na iduma dayta bibig mo nga labaga buog mo nga inggat abaga ken taramramay mo akin man kandela apka iti amin nga baro arapa apda tiada tasibay mo arapa apka ti sino man ang makakita ken ka gapu day tapintas mo nga naidumduma ket awan tungatan iti ka raragsakan ngem iti lalaki ngayon ka maipuswan ket no siya to iti pilyem ngayon ka to ayaten daytoy di ikariken ka nga di nagto pagbabawian ited kunto amin akas sa kulang arapa apka iti amin nga baro arapa apda tiada tasibay mo
ken ka gapu day tapitas mo nga naidumduma. Arapa apka iti amin nga baro. Arapa apda tiada tasibay mo. Arapa apka ti sino man ang makakita ken ka gapu day tapintas mo nga naidumduma. Gapu day tapintas mo nga naidumduma. Gapu day tapintas mo nga naidumduma. Naimbag nga rabiyo amin kakabsat, ken kagayem. Good night. Thank you for watching. I hope you guys like it. Until next time.